Stay, even for a moment, that's okay. Even if the sky is turning gray. Hey, we can talk it over, that's okay. We will find a path to do it all our way. Ananda Aliansa bin Ujuna nama saya nikahkan dan saya kawinkan Iren Gustiranti putri kandung Bapak kepada dengan mas kawin perhiasan emas 11 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Iren Gustiranti binti Ramdan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. We can talk it over, that's okay. I promise to the love we own is here to stay. Wake up from the bottom of the ocean floor. Do you wanna? Yes, I do. Happy wedding Iren, semoga menjadi keluarga yang Sakinah, mawadah, warohmah. bahagia selamanya. Kita dari teman kerjanya Iren mengucapkan happy wedding. Ikut senang, ikut bahagia. Kaget juga sih karena dari awal-awal gak tahu bakal cepat gitu sekarang nikahnya. Terus selamat juga buat Kak Iren sama Kak Aldi. Happy wedding. Happy wedding Iren dan Aldi, semoga sakinah, mawadah, warohmah.